الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Лераме вежарий, йижарий, кхана еари де, 5-гӀа июнь, 2025-чу шера иза, Зуль-Хьиджа бетта иссалгӀа де ду, йовму Ӏарафа. ТӀаккха йовму Ӏарафа, вайна ма-хаъара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цу дийнахь марха кхабар, иштта цхьайолуш йолу цу дийнахь яр дика долуш йолу Ӏамалш хьаьж деш воцчунна, хьаьж деш волчо цу дийнахь марха ца кхобу, сов и Ӏамалш еза йийцина де ду иза. Цу хьокъехь боху Ибну Раджабс, рахьимахуллах, ша сатуьйсуш верг милла велахь а, жоьжахатех кӀелхьарвалар а, АллахӀан къинхетам, цуьнан гечдар шех хилар, и сатуьйсуш волчо оцу Ӏарафат дийнахь цо лардойла цхьадолуш долу бахьанаш, цо уьш лардар бахьанца жоьжахатех хьалхавала а, АллахӀ гечдаре и кхача а дона сатийса цуьнан аьтто хир болуш. Царах ду цу дийнахь марха кхабар. Имам Муслимс дийцина долчу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏарафат дийнахь марха кхабар хьокъехь аьлла: «صيام يوم عرفة», Ӏарафат дийнахь марха кхабар, «أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والتي بعده». Ша сатуьйсуш ву-кх АллахӀа, табарака ва таӀала, цу дийнахь марха кхабарца дӀадаханчу шера, тӀедогӀучу шера къиношна гечдаре сатуьйсуш ву ша. «وهو سنة لغير الحاج», иза суннат ду, вай хьалха ма-дарра, хьаьж деш воцчунна. «أما الحاج فلا يصوم ليتقوى على الدعاء». Амма хьаьж деш верг, цо дона шегахь гӀора хилийта цу дийнахь дуккха доӀанаш дан, Ӏарафатехь дӀахӀоьттина лаьтташ волу де ду иза. Цо марха кхобур дац, амма вай цӀахь дерш, хьаьжехь боцурш, царна марха кхабар дона Ӏаламат чӀогӀа дона деза де ду иза, дика де а ду иза. Цул совнах хӀокху шарахь кхана догӀуш долу еари де Ӏарафат денца нисделла, тӀаккха эцу дийнахь ши суннат цхьаьна кхета вай, вайна ма-хаъара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, еари дийнахь марха кхобуш хилла. ТӀаккха еари дийнахь марха кхабар а, Ӏарафат дийнахь марха кхабар а, ши суннат а дона цхьаьна нисло вай иза. Иштта оцу бахьанашах АллахӀ къинхетаме кхача, жоьжахатех хьалхаваларе кхача дона долуш долчу бахьанашах ду: «ومنها حفظ جوارحه عن المحرمات في ذلك اليوم». Цу дийнахь шен дегӀан меженаш ларъяр хьарамонах. «ففي مسند الإمام أحمد», имам Ахьмад шен Муснад олуш долчу жайни чохь дийцина долчу хьадисехь, «أن النبي صلى الله عليه وسلم قال», цо аьлла: «يوم عرفة هذا يوم من ملك فيه سمعه وبصره ولسانه غفر له». Ӏарафат де ду, эцу дийнахь шен хазар, шен гар, шен мотт хьарамонах цо и ларбинчунна, цунна Дала гечдийр долуш де ду иза. Цундуьхьа ларвалар дона. Муьлххачу хенахь а хьарамонах ларвалар бусалба стагана тӀехь ду, амма Ӏарафат дийнахь къаьсттина эцу хӀуманах ларвалар дона иза АллахӀа хьуна гечден долчу бахьанашах бахьана ду иза. «ومنها», иштта цу бахьанех ду, «الإكثار من شهادة التوحيد بإخلاص وصدق». Иштта дуккха Дела хьахавар ду иза, АллахӀ цхьаъ варца цӀена доггар дона айхьа и бакъдеш волуш. «فإنها أصل دين الإسلام», хӀунда и Дела цхьаъ варца деш долуш долу и тоьшалла, иза ислама бух бу иза. «الذي أكمله الله تبارك وتعالى في ذلك اليوم». Дала эцу дийнахь, оцу Ӏарафат дийнахь кхочушдина долуш долу дин ду иза. «اليوم أكملت لكم دينكم» бохуш долу аят доссарца. Тахана шуна шу дин дуьза ша бохуш долу аят эцу дийнахь доьссина ду иза. Цундуьхьа дона ислам дин бух, иза дона АллахӀ цхьаъ вар ду-кх, табарака ва таӀала. «وفي المسند عن عبد الله بن عمر», имам Ал-Муснад олуш долчу жайни чохь хьадалийна долуш долчу хьадисехь, Ӏумар кӀант Ӏабдуллахьера, АллахӀ реза хуьлийла цу шинна, قال, цо аьлла: كان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏарафат дийнахь дукхах цо доьшуш дерг, цо олуш долуш долу цуьнан доӀа, хӀокху меттигехь доӀа аьлла цунах, доӀа аьлча вай цхьа дехар бохуш долчу маьӀнехь лела вай маттахь иза дукхахьолахь. Иза нийса ду, амма дона доӀа, дуӀаул масъала, доӀа дехар а ду, иштта дуӀаул Ӏибада, иза декъахь цхьа Дела хьахавар, цунах доӀа олу, хӀокху хьадисехь доӀа аьлла цунах. ТӀаккха пайхамар цу дийнахь, кхана догӀучу Ӏарафат дийнахь дукхах цо олуш дерг, иза: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. И дона Дела хьахавар дара цуьнан дукхах дерг. Иштта дона кхидолуш долу дона Дела хьахаворш дона дикарш хьайна дойуш дерг дона, иштта тӀаккха къиношна гечдар доьхуш деш долу доӀанаш, я истигъфар, أستغفر الله وأتوب إليه дона, я муьлхха кхидолуш долу доӀанаш, уьш дона дуккха дара кхана догӀучу дийнахьа, эцу дин дийнахь къаьстана, малхбуза ламазна, маьркӀажа ламазна, эцу юккъахь йолчу хенахь, къаьстана цу хенахь и алсам дахар, уьш дона диканашах ду. ТӀаккха кхана догӀуш долу марха и кхабар, цу хьокъехь, цхьа ният хьокъехь хаттарш хуьлу, ният муха хила деза, хӀинца цхьа дукхахболчу нехан кхетам муха бу, цхьана муьлххачу, цхьана Ӏамална, цу багахь цхьа ният дан деза аьлла хеташ, цо иза цхьана агӀо, цхьана дешнашца билгалдаккха деза аьлла хеташ. Кхана марха кхаба стеган йолуш йолу ойла, иза ният ду, нагахь санна кхана Ӏарафат де леррина, тӀаккха марха кхаба цуьнан ойла хиллехьа, кхана марха кхобур ду-кх аса аьлла, цуьнан ойла елахьа, цунах ният олу цо багахь ала дезаш. Цхьа хӀума дац. И багахь и ца аьлча, и цхьа и нийса доцуш санна болуш болчу оцу кхетамо дона сов боккха бохам баржабо цо, хӀунда и ният муха дан деза ца хоуй, и Ӏамалш йитан меттигаш хаийла вайна, Ӏаламат чӀогӀа дукха дона, дукха хеттарш хуьлу, цхьа дика дийцича, цхьа дика Ӏамал ахь йийцича, даима уггаре хьалха хоттуш дерг ният муха хила деза, ният муха хила деза. Ният и хӀума дан ойла хила еза, цунах олуш ду ният. Вай маттахь аьлча, цхьа хӀума дан леррина йолуш йолу ойла ю-кх иза, дона, хьан кхоллаелла йолуш йолу. Ӏарб маттахь дона и маьӀна ду-кх цуьнан вай. ТӀаккха и оцу ойлана меттига иза дог ду, вайна ма хаьара, дона. Багахь ала дезаш, маттаца ала дезаш хӀума а дац иза. Хиллехьара, хӀора шарӀа йолуш йолуш йолу дика Ӏамал, иза дона нияте хьашт ю, ният хила дезаш ду. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и билгал ца доккхуш дитина хир дацара иза. Асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, цара пайхамаре Ӏамалш, тайп-тайпана йолуш йолу Ӏамалш хӀиттина-кх цара. Цхьанна меттигехь кара ца до вайна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта оцу дешнашца ният де аьлла, асхьабашна хьехна, цхьа а дона цу хьокъехь цӀена охьадеана, сахьихь долуш цхьа а хьадис дац пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иштта ният хила деза аьлла. Цундуьхьа цхьа юха-юха и хӀума карладуьйлу дера, цу тӀе тидам бахийта дуьйцу вай дона. Кхана хьан марха кхаба хьан ният, хьан ойла хиллехьа тахана. Иза ният ду-кх дона. Ӏуьлкъана хьалагӀаьттина ахь, хӀума йина, хьайта, марханан кечам бина ахь хӀума дахь, иза гуттар а диканиг ду, цу дийнахь марха кхаба дона хьоьгахь гӀора хилар. И ша и Ӏуьлкъана стаг хьалагӀаттар, марха лаца ойла хилла, и хьалагӀоттуш хилча, и цо а гойту цуьнан марха лаца ойла хилар дона. Иза а ният ду дона. Цундела билгалдо вай иза дона. Цундуьхьа дона, цхьа багахь ахь баха дезаш цхьа а дешнаш дац, цуьнан ойла хилчахьана цунах кхачам бу. ТӀаккха дуккха доӀанаш дара, ас ма-аллара дона. Дуккха дона, цхьа шега далуш долуш долу Ӏибадаташах цхьана ден чохь дуккха хӀуманаш гулдар. ТӀаккха Дела хьахавар дона, Къуръан деша аьтто, деша хуучо дона, Къуръан дешар, деша хууш и вацахь, цхьана хӀуманна тӀера цо ладогӀар тахана дукха аьтто и хӀума а дона. ТӀаккха суннат ламазаш цу дийнахь дона дуккха дара, кхаа тайпана Ӏибадат вовшах кхетар. Истигъфар, къиношна гечдар доьхуш, тоба дар, яккхийчу сийлахь йолчу Ӏамалшах, дика Ӏамалшах Ӏамал ю иза дона. Иштта дона сагӀа далар дона шен аьтто белахь. ХӀунда муьлхха а хӀокху деношкахь вай еш йолуш йолу Ӏамалш а вайна ма-хаъара, муьлххача кхийолчу хенан чохь еш йолчу Ӏамалшал а гӀоле, еза лерина ю-кх уьш. ТӀаккха и Ӏибадаташ ахь хьайгахь гулдар, Дела хьахор ду хьоьгахь, Къуръан дешар ду хьоьгахь, ламаз до ахь дона, сагӀа а ло ахь дона, тоба а до ахь дона, дерриге и Ӏамалш дона цхьана ден чохь гулйо ахь уьш. ТӀаккха Ӏаламат чӀогӀа сов доккха дика ду иза. Хьаьж деш волчо дона, цо хьаьж до цуьнан дона, иза гуттара а доккхачу диканехь ву иза дона. Сийлахь волчу АллахӀа хьаьж дан баханарш вай бусалба вежарий, йижарий, церан массеран а хьаьж АллахӀа къобал дойла. ТӀаккха доӀанашкахь иштта вай бусалба вежарий, шайна гӀело еш, керста наха болуш болу дона, халонехь болуш болу вай вежарий ГӀаззехь къаьстина дона, уьш биц ца бар, сийлахь волчу АллахӀа дона, церан хьал тодойла, церан хьал аьтташ доккхийла, Дала царна тӀебеана болуш болу бала дона дӀаайбойла, АллахӀа дона, церан мостагӀа, хӀокху уммат мостагӀа, шен мостагӀа дона хӀаллаквойла, царна гӀортор мел еш верг цаьрца хӀаллаквойла, АллахӀа дона, церан хьал тодойла вай вежарий дона ГӀаззехь болу. Иштта дона цхьа доцца цунах дерг дона билгалдаккха лиъна яздо вай хӀара къамел. Сийлахь волчу АллахӀа вайна массарна а дона тавфикъ лойла, ша реза волуш йолу Ӏамалш кху деношкахь, кхана Ӏийча, я, тӀаккха дона ша реза хила волуш волу шен дикачу лайшна оцу деношкахь лиъна долуш долу дика хьаэцар тӀехь массеран а аьтто бойла вай, ялсаманица толам баьккхинчарах дойла вай дерриге а, вай, вай дай, наной, йижарий, вежарий, вай хӀусамнаной, вай доьзалш, иштта малхбалена, малхбузана юкъахь мел болуш болу бусалба нах. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.